Ҳҳәынҭқарреи ҳбызшәеи реиқәырхара иашьагәыҭоуп ҳбызшәала ацәажәара, иара ала ҳҿыхәаҳәара. Ԥсоу инаркны Егрынӡа аԥсуа ҳәынҭқарра шакәу дырҵабыргуазароуп ҳтопонимикатә хьыӡқәа, ҳадәқьанқәа, ҳафишақәа, ҳаплакатқәа ирну аинформациа. Асас аҳәаа данахыҵлак иблала иибо адҩыларақәа ҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәозароуп. Уахь иаҵанакуеит аӡыргарақәа рҿы иҩу аҩырақәагьы. Аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан 17-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, аӡыргарақәа рҿы аԥыжәара амазароуп аԥсуа бызшәа. Аха ҳара иаҳбоит ари азакәан иқәныҟәо даара ишмаҷу. Уи арҵабыргуеит сышьҭахь икыду аӡыргарақәа. Ари аҩыза уԥылоит шьаҿацыԥхьаӡа. Аӡыргаратә ҭыԥқәа ааныркылоит ажәак аԥсышәала изным адҩылақәа. 2007 шықәсазы аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан 17-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, агеографиатәи атопонимикатә хьыӡқәеи, икыдырҵо адҩыларақәеи, амҩатә рбагақәеи ҩызароуп аԥсуа бызшәала. Ианаҭахха, иара убас урыс бызшәалеи англыз бызшәалеи. Урысшәалеи англыз бызшәалеи иҟаҵоу адҩылақәа форматла аҳәынҭқарратә бызшәала иану еиҳамзар ауп. Абри ижәбо аӡыргара азакәан иақәшәоит. Аха ари акәзар, азакәан еиланагоит. Аӡыргарақәа хлаԥшра арҭоит араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа. Ҳара ҳадҵаалеит Аҟәа ақалақь ахадара, ара иаԥҵоуп аусмҩаԥгатәқәеи аӡыргареи реиҿкаареи рзы аҟәша. 10 мз ҵуеит ари аҟәша иҿыцны аус ауеижьҭеи, излеилкаахаз ала, уаанӡа аамҭала уи аусура аанкылан. Ари аамҭа иалагӡаны 50 инарзынаԥшуа аилагарақәа змаз аӡыргарақәа кыдырххьеит, даҽа 15 ҳа ҳнықалақь аҿы уи рзыԥшуп. Акт ҳаҩуеит, изтәу дҳаԥшаауеит, аилагара шыҟоу иаҳҭоит, 10 мш рыҩныҵҟа ириашароуп. Ианимыриашалак, еиҳарак 80% ҳзацәажәахьоу ма икнырхуеит, ма излауала идыриашоит. Ну, ареклама уи унадххылан иузмыриашозар, зынӡа икнызхуа ыҟоуп. Иақәшаҳаҭым рус, азакәан ишаҳәо ала, апрокуратурахь иҳашьҭуеит аусқәа. Уахь иҳашьҭызгьы ыҟоуп, апрокуратурала ирӡбақәаз аусқәагьы ыҟоуп. Излауала, мчыбжьык ахь знык-ҩынтә ареид ҳасабла агород ҳаналмыс уаҟаӡам. Убас аилагарақәа змаз амобилтә еимадара Аҟәафон аарӡыргарақәа Леон имҩаду аҿгьы аҭыԥ рыман аакьыскьанӡа. 10-11 цыра кнаҳхит. Уи изтәыз ианраҳҳәа, 10 мшгьы аԥшра азымхаӡеит, иашоуп, агха ҳаман рҳәан икнырхит. Аӡыргарақәа кнарҳаанӡа иахәҭоу адокументқәа еизыргоит. Ианыло атекст Аҟәа ақалақь ахадара аӡыргара аҟәшаҿы иақәшаҳаҭны рнапы аҵарҩуеит. Ари закәанла ишахәҭоу. Ареклама кназҳауа зегь раԥхьа абра ҳахны дааироуп. Арзаҳалала иҵароуп, абас, абас исҭаху ҳәа. Икнеиҳарц исҭаху амакет ааигароуп абра, ҳахәаԥшыроуп, шаҟа азакәан абызшәа иаҵанакуа, иаҵанамкуа еиланагома, аразмерқәа, нас, аҭбаарагьы зегьы-зегь, агород аԥшра рҽеиуама, имырҽеиуама, убри зегьы-зегь ҳахәаԥшны, убри ашьҭахь ақалақь ахада зегьы-зегь еиқәшәазар, инапы аҵаҩит, азин иҭоит абри, ну, анҵамҭа кнаҳарц. Уаанӡа хәыҷык убри амомент бжьаханы иҟан. Иахьырҭахыз икнарҳауан, ишырҭахыз икнарҳауан, ирҭахыз анырҵон, хәыҷык ахылаԥшра хәыҷык имаҷын. Даара ирацәоуп. Икнарҳаит, ну, магазин ума, организациак аума, агьума, акы ыҟан. Нас еидыркын, иқәсны ицеит, ани икнарҳаз уа ишкнаҳаз иаанхеит. Аӡыргарақәа ахьыҟарҵо аҟазарҭақәа рҿы аклиент еснагь диашоуп ҳәа иҟоу апринцип иқәныҟәоит. Аҟазарҭа аҭакԥхықәра аӡам уи ианыло абызшәазы. Аха егьа ус иҟазаргьы, ҳара ҳазҭааз аусзуҩцәа ирҳәеит дарбанзаалак аӡыргара ҟазҵо ишиабжьарку аԥсуа бызшәа аԥыжәара ауа ишҭыжьтәу. Аиҭагаҩгьы дрымоуп. Иаҳҳәо ҳхазҵо дубап, аха мап зкыз ҳара ҳганахьала азин ҳамаӡам мчыла акы ирҟаҵара ҳәа азгәарҭеит ҳаиҿцәажәараҿы. Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа машьынала ҳрылсит, урҭ рхаҿра дрыԥшӡозаргьы ҟалап икнаҳау аӡыргарақәа. Аха иҳацәтәымуп, аԥсышәала ицәажәом. Изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа адәқьанқәа, асасааирҭақәа, ақьафурҭақәа, абылтәы ҭирҭақәа рҿы уи аганахьала? Урҭ рыхьӡқәа шамахамзар тәым бызшәала иануп, урысшәала ма англыз бызшәала. Араҟа ицәырҵуа азҵаарақәа рацәахеит, аҳәынҭқарратә бызшәазеи аӡыргарақәеи рзы азакәан иахьазы иалнаршаӡом обиектқәа рыхьӡқәа хымԥада аԥсышәала рыҟаҵара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.